Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. When wi a work, wi nuh tek any call. Start, it start already. Three card. And what dat yuh eat? Roast what? Roast flour. Yuh nuh eat dumpling, dumpling and boil. Dumpling and boil, dem go together. So yuh turn in flour gun a who? Roast flour. And di flour gun right pon di bag. Flour different from flour gun. Flour gun a tea. Flour gun a one artist. Flour play ball. A weh dem sue one Ray Ray and get 30 million. One Ray Ray? Company? No, people go tamper wid him words. Yeah? And yuh run gyal run song. Eh? God, sue, pop sue. Yeah. Di man a come. Yeah. Sing di song fi Principal. Nah go on fi God right now. Yeah, man, a same thing mi sue do some people too, yuh know. Fi scratch wid mi words dem, mi words dem weh fully copyright. Some people scratch wid dem, mi just bring dem a law and mek dem pay mi, and mi just siddung and live easy. 30 million. Nah fi be 30, it can be 100 million, but things step up daily, yuh know, bredda. Yeah, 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 yeah. Depends pon when him fuck wid yuh thing. All right, sir. Yuh know why nah free? That's spite dem tamper wid di dog word for? Yeah, yeah. Yuh haffi get permission fi tamper wid man words, yuh know? Yeah, yeah, yeah. Yeah, and dat fi get still. Dem haffi find it. Dem haffi find it. Dem find dem tamper. Find it, and dem do di time. But dem look through dem thing dem more time, like, pon di person weh, like, pon di person weh di person sue. Yeah. So, mi a seh, dem coulda charge dat person a percentage, probably, all right, seh him tamper wid di word, and di word mek a money. So yuh get a money too, yuh know? No, no. Whether it mek money or it nuh mek, Eh? Yeah, yuh haffi pay. Yuh haffi pay. Yeah. No. Yuh know why him tamper wid? Di man slang wid song. Yuh cyaan sing over a man song. A one words him use outta di man slang. One word? Yeah. Cyaan. Cyaan, man. Then suppose yuh sing, suppose yuh sing bout bumboclaat and rasclaat. Nobody can do. A real thing, man. A real thing. I must, mi nuh mean like this public something, yuh know. Mi mean like something weh yuh tek outta yuh brain and mek. And sing dat and a man put inna one song. That why inna your, what a which word inna your brain? Lef dat alone. No, yeah, bredda. Trouble it and see what happen to yuh. Yeah, trouble it. Bredda, yuh just seh dat. A words, a words. Dem nuh words dat, Jerry. But a nuh inna a song yuh haffi. Dem nuh inna mi song. Then if yuh, then a di slang dat, yuh know, a di slang mek di song, yuh know. So if yuh trouble mi slang. Use dat inna a song now. Weh yuh seh? Him haffi pay. Him inna problem. Him inna problem. Yuh just use dat one. Dat one words deh. And a one word dat. A one one. A one line dat. A line, man. That's why mi seh a nuh word. A nuh one word dat. That's why mi seh inna dat man thing, a nuh word. A must more than one something. Him use a line fi him. Alone, a one another. Probably use a line. Well, if him use lef, a same thing. No, no. Too much people use dat, bredda. Too much people. Di dog seh if him use lef alone, then a shit outta dat. Lef alone, so inna problem. Unu listen now. Unu fi know weh unu a do, yuh know. Unu see word when yuh lef. Unu know seh a cat word, unu lef dat, yuh know. Anything unu put inna, yeah, sue dem. Weh dem put it inna. Cat nuh sue mi, mi just seh lef, yuh know. Hush. So lef dat alone, yeah, yuh know, a more one dem. Yuh know, if yuh seh lef dat alone now, yuh know, bredda. Lef alone, bredda. A more money. Then a it dem interfere wid. And a words, words are words, yuh see mi? And weh dem interfere, weh dem interfere? Slang, but a just too Jamaican talk. Yuh understand? Okay, if a man seh, a whole heap a man lef alone, and dem sitten deh. Mi nuh know bout no man weh lef alone. No, but lef haffi seh, yuh know, because yuh have a left and yuh have a right. Mi nuh know bout none. Yuh understand? Right now yuh lonely, yuh fuck. How come? Right now yuh lonely. True wah mek? Yuh have a woman side a yuh? Weh? How yuh mean weh? Mi have a woman inna mi life. Side a yuh now. Mi nuh need a woman side a mi now. Lonely, no, weh yuh a tell mi, weh yuh a tell mi? Yuh can't, weh yuh a tell mi? Yuh lef alone? Yuh right now. Mi nuh lef alone. Yuh nuh see it? No. Yuh nuh see a mi alone deh yah so right now? No, look how much people deh wid mi. Right Yuh see left still, yuh fi remember seh mi have a left, yuh know. Some man haffi know weh dem a do, yuh know. Mi have a left, yuh know. Alright, alright, write that alone, brother. Write that alone, brother. Can't get no sue deh so. Or they alone, brother. Probably, probably. That's a You can't get your fee, you know. Principle. And I tell yuh fi do it. Buy one, mi fly. Yuh can't go and go trouble. They say want a competition. Yeah, man, go can't manage. Alright, so I go. My turn. Chuck it, man. Nah, one chip nuh good, bro. One chip nuh good, yuh haffi run it pon one cut. Yeah, yeah, like so, yuh know. Yeah, since I don't want man teach yuh no things, yeah, brother. Man, I said, yeah, it haffi a chip, brother. One big chip, man. No man teach yuh no things, brother. And that dem did see and seh God did walk pon water top, yuh know. See that? Stone a walk pon. So if that can't do it, yeah, man, yuh haffi a chip, yuh know. Yeah, people, we are cool and relaxed, yuh know. Yeah, man. Oh, they a run some things, man, deh. Water top, yuh know. Wait pon Jockey fi ready di grizzle soup, yuh know. Principle, why yuh cool and relax? Eh? Why yuh cool and relax? Because mi nah work. Nah work, yuh know. So mi nuh must cool and relax so mi can work. Mi cool and relax 'cause mi nuh have no time fi drive out inna police jeep back. Yeah, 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 yeah. Yeah, but true mi nah go work, yuh know. Mi cool and relax, yuh know. Differently, mi, hey, yuh see that youth yah, mi hard fi cool and relax still, yuh know, brother. Mi nuh know from mi born till today, yuh know. Yeah, man, we relax all face way, yuh know. Yo, yeah, some man relax all day. Relax face way, like, lie down pon him face. Yeah, man. Man, di go up a river go see him bredrin a relax face way inna him girl lap. Girl a plot him hair. And a man seh, "Weh yuh a do, brother?" Seh him girl a twist up him hair back. So mi a seh, then di girl couldn't stand up back a yuh and twist up back deh so. Yuh haffi relax face way. Yuh coulda twist up better, cat. Yeah, twist up better. Coulda twist up better. Di last one a my bredrin weh tek day off, yuh know. Yeah. Yuh want mi tell yuh how di man dem catch him? Di man dem go catch him, him a cool and relax, yuh know. Cool and relax. Deh pon one poolside, yuh know. Wid pon one table, yuh know. Skin oil up and shine, yo, fuck! A tek sun bath, yuh know, inna big, like white gyal, yuh know. Hey, mi seh, hey, my youth, yuh see when that touch back red? Come like di man dem hunt him like duppy show, yuh know. And what kind of way that, brother? Yeah, man, right now, mi deh a river, cool and relax. Man, shine up your phone. Relax. About Principle boss still, yuh know, how him relax. Oh, mi just deh a relax and a drink some stone from water tap. A relax and a drink a Malta. And a hold a med, yuh know. A watch all di bird dem inna di tree and di fish dem inna di sea, yuh know. And a hold a vibe. There yuh go, man. Yeah, man, and Katie deh yah and a jump inna di water and something at times, yuh know. She must catch two fish, mi hear. And she must see one stick up deh so and see a eel. No, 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 a eel. A piece a wood, Katie see. She see. Katie a see stick and see a eel. Yeah. Cat, yuh live life. How much people that want lie down? Stress free. From yuh have life, yuh haffi live it, yuh know. Right now, mi nah mek nothing stress mi. Yeah, stress it. A mi stress things. Yeah, man. Yeah, man. My chest likkle bit, yuh know, no chest can't live in yah so. Yeah. No, mi nuh want nothing pitch inna mi chest, brother. Stomach yuh have, man. Yuh have stomach. A gyal have stomach. Eh? A gyal have stomach. Weh yuh have? Chest. Chest. Man have chest. Then all a unu have chest. Hospital, brother. Check seh all a dem place deh a front. Mi have front and chest. Weh yuh chest, weh yuh front deh? In front. Come mi show yuh, Jerry. Him chest inna him front. Come mek mi show yuh mi front, Jerry. Bro, that bun up, man. Bun up, man. Come mi show yuh mi front, Jerry. Him chest inna him front. Yeah, man. See mi front yah, Jerry. That a front? Yeah, man. Eh? A A dat yuh call front cat? A hoodie. A dat yuh call front? A must hoodie or something. Why yuh blow out? Then a dat yuh man did a call front all along. See mi front yah, Jer. Yes, sir. See mi front yah, Jer. Liar, tell. Yeah, man. How dat fi name front? Dat name front? Yuh face inna back then. Your face inna Yeah. Yuh face inna back. Yes, sir. If a deh so him front deh. If a deh so fi yuh front deh. Eh? So weh fi yuh face deh? A part yuh front yet, boy, we ain't talk like a just this. Yuh front dat a must. See mi front yah, Jokey. No, man, yuh face inna yuh front yah too, man. Him balls him a grab up. This a my front. Him balls him a grab up or him pants. That a can't yuh front. Face in front, yo. A cannot yuh front. Show mi mi front. Weh yuh front deh? No, then mi nah show yuh my front. Weh fi yuh deh? Mi nah have dat. Well, yuh keep it to yuhself. Mi have front. Gyal have dat. Dat a before yuh. No, mi have everything, bredda. Bredda, everything a cunt gyal have. Dat a before yuh. Gyal have cunt. Everything have a name. Gyal have cunt and man have front. Belly, chest, hood, yeah. Knee. Jer. Weh else yuh waan hear? Weh else yuh waan hear? Weh front come from? Weh yuh have? Everything. Weh yuh have? Almost everything a yuh front deh. Yes, dat a in front. So yuh seh a nuh part a mi front? Yes, but yuh seh yuh front. This a yuh front. So weh di fuck unu a go wid it? Weh unu a go wid it? Yuh seh this a yuh front. Yes. Yuh idiot, man. So hold on, if mi did touch yuh, so unu woulda seh? It whole a yuh, sir. Whole a yuh, so then yuh seh out a it? Yes. Unu fuck up. This a yuh front. Unu fuck up. Yuh seh out a it? Front down deh so. Yuh seh a nuh front. Weh, weh, weh? Yuh seh, yuh seh a nuh front. No, no, no. Yuh seh a back. No, no. Neither. A side. Yuh must know. Yuh must know. Underneath weh? Mi nuh carry underneath. A gyal carry underneath. Underneath dat, cat. Mi nuh carry it. A unu alone carry underneath. Mi nuh carry it. Underneath dat, cat, yuh show, man. Underneath. And when yuh ready fi get trouble, yuh see it in front yuh. Yeah. Mi nuh have nothing back a mi. When yuh ready fi get trouble, yuh see it in front yuh. Nothing mi nuh have back a mi. Underneath. Mi never seh back a yuh. Underneath. No. Underneath. Underneath mi pants. How yuh mean? A mi cocky under mi pants. So nuh underneath the No, mi have front. Mi cocky deh pon mi front. Recognize as a front. No, mi cocky deh pon mi front. Underneath. Underneath it deh. Underneath what? Underneath. Underneath weh? Underneath sheet. Underneath the two. A woman carry underneath. Woman alone carry underneath. Mi nuh carry underneath, bredda. Why yuh get a likkle time yuh show man dem front? Yuh gotta show man dem front. Alright, between mi two foot. Yuh know which part front deh deh so? Boy, yuh show man front. Google it now, man. Right beside mi two foot deh. Google it, man. It's all in front mi here, bredda. Man, I seh Google yuh front. Yuh deh in front, yuh know, bung a the Yo, Soji, Soji. Man, I seh fi Google yuh front. Down underneath. Man, I seh fi Google yuh front. Pung a left and back. Behind. Yeah, yeah, mi seh forward and behind. Mi never seh in the back a mi. Dem nuh see back dat. No, man. Back and behind and Juki fuck up. A di word, a di word, a nuh di place, yuh know, a di word weh yuh use. A di word weh yuh use weh be a problem. Yeah, di word weh yuh use. A gonna be di problem. Yo, Jer. Yes, bredda. No word nuh defile yuh body, a di food weh yuh eat. Tell dem now. Dat yuh fuck up wid now. Wid which word? No, man, look here. I word weh yuh speak dangerous more than dangerous, man. I want to hear, bredda. When dem tell yuh dat, yuh know, word nuh power. Cat, if so yuh nuh know dat. So people can say certain thing bout yuh. And what? And what? And what? Yuh see word weh yuh And what? Happen to yuh? Di word weh yuh happen to yuh? What? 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 Come here, come here. Word sound a power. Weh yuh eat, yeah, dat will kill yuh. That's what police. Yuh see when yuh tell yuh dat, di word weh yuh seh out a yuh mouth, it another man use and fight against yuh. Yeah, but bredda, weh yuh eat defile yuh body. Yuh nuh see seh Babylon trick unu and unu live inna di bumboclaat trick full world. No, di word, weh yuh eat. A food weh unu eat defile yuh body, bredda. Mi ask yuh one simple question. Yuh see, yuh can't get cancer. But unu nuh sensible. Babylon can't trick dem. Eh? Yuh can't get cancer by di words weh yuh talk. Yuh can't get cancer. A weh yuh eat defile yuh body, man. Unu stop tell mi fuckery a mi head. Can defile yuh body then. What? A cancer alone can defile yuh body. No, but what? So now gwaan like a cancer alone can defile yuh body then. Weh yuh can seh fi defile my body? Whole heap a thing man can say. Seh one a dem. Seh one a dem. Yo, if yuh boss pick a tree, yo, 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 Trick Cat man lock down, 'cause yuh know seh if di dog pick a tree bush and seh weh him a seh a fuck. Yuh turn, yuh know. But mi can eat one something right here from di poison. Three Card. If a man pick a three bush dem and rub up and talk, yuh fuck wid mi, youth. A fuck wid yuh turn, yuh know. Yuh nuh know seh man can turn yuh inna menke by just seh something. Him can just seh something to yuh, man, and turn yuh inna menke, man. Principal, turn mi inna menke, yeah. Eh? Turn mi inna menke, yeah. Mi nuh want fi turn yuh inna menke. Mi nuh want fi turn yuh inna menke. Mi nuh want turn yuh inna menke. But if yuh nyam di poison bush, yuh just get fucked. So which one work faster? Which one work faster? A nuh fast we a talk bout. A nuh fast we a talk bout, yuh know. If yuh even talk something and a man come lock yuh up, dat nuh defile yuh body. Nyam piece a poison bush. Nyam piece a fucking something weh, and see weh happen to yuh body. No, di can't di words. Yuh go can talk things and dem put yuh behind bars. Yes. But nuh tell mi bout words defile yuh body. A things weh yuh eat and di thing weh yuh drink. A dat defile yuh body, bredda. Unu nah trick mi, no Babylon trick mi a lot already. Unu nah trick mi no more. Dat mi a try tell unu. So if unu nuh want tek fi mi teaching, continue live wid Babylon own. Yeah. A long time di whole a wi get trick, yuh know, unu nah come out tight, yuh know. Cause dem nuh fuck wid chat. Den a dat mi seh Babylon trick di whole a wi already. Mi a sidestep it. Mi a sidestep it. Yuh can't go above Babylon, yuh know. Mi a tell yuh dat no time, bredda. Yuh cannot do dat. Mi nah try go above Babylon. Yuh can't do dat. So yuh haffi live wid dem. No. Babylon a who? Yuh mean? Babylon a who? Lawmaker. Lawmaker. Yeah, wi nah fi talk, yeah. Babylon a lawmaker. Dem know who wi a. Pope a Rome. What Pope a Rome? Pope a Rome. Pope a Rome a who? Yeah, a him run di world. Man weh mek rules and law. What Pope a Rome name? Di head a church and state. Pope a Rome nuh have no good name, weh a Pope. Pope a Rome, di head a church and state, a dem a Pope. Yeah. Dem nah trick mi no more. Jerry can go and mek dem trick him. But good a seh to mi fi cost. Yes, yuh coulda tell mi something fi cost dat tongue. Yes. Seh something happen to yuh, like when mi hear seh Fat Man dead and anxiety tek mi over, mi haffi run down a bathroom go use di bathroom. Mi haffi carry, mi haffi run go down and mi nuh lef bathroom. Tell unu something and unu cry, bredda. Dat nuh defile mi body. Dat don't defile mi body. It nuh defile yuh body. It don't defile mi body. Just check yuh level, bredda. Dat nuh defile mi body. Believe yuh mi, man. See weh defile mi body, yah? Dem yah. Dem yah. Yeah, dem yah defile mi body. All dem dirty poison gas weh unu a inhale and dem something deh. Dem deh defile unu body. Amount a things weh people talk bout mi and see mi body at until now. No, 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 but look how much things mi talk out a my mouth. Weh it do to mi body? In principle? Oh. Look how much things yuh talk from yuh born till now. Alright, but, so, alright, alright, hold on, let mi ask yuh, let mi ask yuh. If a man a criticize yuh from yuh born till now, right? Don't yuh still deh? No, don't yuh still deh? Jerry, yuh know seh a man can defile yuh body more than di words yuh talk? A man can defile yuh body more than di words yuh talk. Yuh understand mi principle? Cause yuh will just talk something and a man come shoot yuh, yuh know. Same way. Same way. A man come defile wi body, bredda. Same way. And a di words weh wi talk. But at di end a di day, dem mek it look like seh a di words. Dem nuh di tricks, bredda. Yeah, yuh see mi? A tricks, cause dem want wi keep di words dem, dem nuh want wi talk dem. Yeah, true, true. So a just di trick, bredda. Yuh haffi learn di thing di right way, bredda. True. But it's still good. It's still good fi low certain things. Low what? Low what? Low what? No, like certain words, cause mi sure know, yuh know. Enough mi and yuh know dat. So there is certain thing weh wi nah talk, and wi nah talk. Wi can talk, yuh know, but wi nah talk. Okay, wi nah talk. Den it mi a tell yuh seh at di end a di day, the system above wi. The system above wi. Yuh nuh know wi thing, no, man. So dat mi a seh, at di end a di day, den no man a go defile yuh body when yuh talk it thing, bredda. A man a go defile yuh body when yuh talk it thing, yuh know. Man. Everything Bro God seh yuh haffi work wid. Who dat? No, Bro God, no. Mi nah call no name. No, no, no mi. Not mi. Mi nuh haffi work wid everything weh him seh. Work wid some. Yuh nuh see dem did tell yuh seh man can't married to man. Mi work wid dat? Mi never seh. Okay. Bro God never tell yuh dat. Mi never tell yuh seh him see so. Mi seh dem. Mi seh dem. Talk bout weh a gwaan now inna di system, weh wi can be. Wah mek? Yuh nuh haffi beat everything, mi beat a lot. Mi nah go beat everything, mi beat a lot. Mi nuh know bout yuh, but mi beat a lot. Whether yuh waan believe yes or no. A nuh everything weh dem put in mi live wid, bredda. Mi live my life and live my system way. Mi nuh live everything weh dem seh. Dem must be mad. Alright, bredda. So yuh a go round Bro God then? Mi not going round no God nor no bro. I see where yuh Mi a go round inna earth. I see where yuh go still, yuh haffi just know weh yuh a talk seh. Because at the end of the day, Why yuh haffi know weh yuh haffi talk seh? Because di law. A nuh law alone. A what? Mankind too, man. Then a who mek law? No mankind. Yeah, dem same one. A mankind. So we just haffi just know, yuh understand mi? Because di same words deh fi true sometimes dem dangerous to even yuh own somebody weh seh it fi true. Yeah, man seh everybody have freedom. I mean, one thing man seh to yuh, yeah, man, just like yuh talk it too, man. A just di same way it go, man. Yeah. Weh mi a tell yuh? Yuh see mi a seh? Yeah, man, a big problem, man. So it nuh defile mi body. Yeah, man, a likkle body rock, no. Look how much things man seh to mi and seh bout mi, and mi still have mi body. No, yuh think, no, hear what? Hear what? No, because hurt yuh feelings. It hurt yuh feelings. Yeah, but that cause yuh fi still keep yuh down. It nuh cause my body fi decay. Mi never seh decay. Well, nyam certain things and see weh it do yuh body. No, but at the end of the day, nyam certain things and see if it nuh rotten yuh body. At the end of the day, mi never seh decay. Well, I, when yuh body defile. According to the terms. When yuh body defile, it a decay. No, yuh know di terms defile. Tell mi. The terms. No, if mi ask yuh. Now when yuh talk things and yuh get fuck. Like fucking how way? Dem come shoot yuh or send yuh a prison. No, cat. Oh, yuh mean no? Whole heap a thing. That a part of it. Oh, yuh mean no? That a part of it. Yeah, but him a seh like a that alone. Whole heap a thing. Tell mi di rest. Mi nuh must know di rest. Tell mi di But that alone. Seh to yuh, fuck up yuh day, bredda. Yuh know how much thing. Mi body still don't defile. That a true, but that nuh defile yuh body. No, mi body still don't defile. Yuh body nuh defile, and when time something happen to yuh with di word. When something happen to yuh body with di word. But hear what mi a seh, hear what mi a seh, Jerry. Hear what mi a seh, Jerry. And di person weh talk di word, yuh know, bredda. It a go mess up yuh mind fi di day. And di person weh talk di word, yuh know. I action weh happen. I action, then it. I action, yuh know. Then a mi do di action. No. But a yuh talk di word. A yuh talk di word. A yuh defile my body. Yuh defile my body. Yuh see mi such who yuh go seh this now, mi a seh. No, a di system. A who yuh a talk to? I system. Go show yuh something. I system defile yuh body. Yeah, di food weh yuh eat. So a just di terms, yuh see mi, but in a whole under fact, we directly, mi and yuh know, cat, we nuh haffi boast. We know seh there is certain thing, 'cause even yuh. A nuh like seh mi woulda want fi seh something to yuh fi yuh feel bad or nothing, yuh understand? So mi a go know weh mi a seh to yuh. That's why mi seh, uncle, yuh feelings it will hurt. Yeah, but mi a seh it still can defile yuh body because, watch ya. Alright. Mi and yuh a seh, yuh know, bredda. And if mi hear yuh seh certain thing bout mi, yuh know, my youth. First, yuh, alright, yuh talk all plain to mi, yuh know. At di end a di day, yuh know, my youth, nuh go come, yuh know. Yuh nuh know mi a think. Mi coulda feel di pain until mi use action. Dem bredda, dem know, that's why mi tell yuh seh a di man a go defile mi body. So, yeah, so, but that mi a try tell yuh seh, yuh better we left certain thing alone. No, bredda. If yuh nuh tek up di words weh mi seh, mi body nah get defiled. I word, man. I word, mi bredda, man. I bet if yuh never seh that, yuh good. But mi a tell yuh, as mi tell yuh seh, a di man cause di action. But if yuh never tek up weh mi seh, mi body couldn't get defiled. No, no. Yuh memba good. If yuh never tek up weh mi seh, mi body couldn't defile and mi word gone. No, no, and nothing nuh do mi body. But a yuh tek it up and tell yuhself seh yuh a go defile mi body through weh mi seh. That mean mi nuh have no free speech then. But hold on. Mi nuh have no free speech then. No, involve, man. Because weh Cat just seh, at this end of the day, a just di same damn thing. How yuh mean? If yuh nuh tek up di food and damn eat it, yuh nah go get poison. Yeah, and if yuh nuh tek up di words weh mi seh, yuh nah go come defile mi body. So a just di same damn thing. So a just weh mi seh, yuh tek it up. Like a food alone. No, no food alone, man. A no food alone, but food a number, food a number one. A di food weh yuh eat supposed to defile yuh body. Food a number one, and di way, and di way our life, and di way our life a go now. No man nuh supposed to defile no man body. Di way our life a go now, bredda, yuh still haffi know weh yuh a seh. A yuh set it so? That's why mi tell yuh seh a di system we fraid, that's why we fraid fi talk. Di system mek we nuh waan talk. Which system? Oh, yuh mean? Now because yuh know, then we come lock yuh up and send yuh a prison fi di rest of yuh life. Fi weh yuh seh a while ago. Fi what? Weh yuh seh? Mi nah seh nothing bad against the system. Mi seh things. Mi seh things. Yeah, mi nah seh nothing bad bout the system, bredda. So mi cannot get locked up. Mi nah tell yuh seh mi nah seh nothing bad bout the system, yuh know, 'cause the system against mi. So mi nah go tell yuh seh mi nah seh nothing bad bout it. Mi a go seh. When a time when yuh fi seh. Oh, yuh mean? Mi a go seh. Yeah, yeah. So anything fi come out a it come. And mi, a nuh mi a the first man a go dead, yuh know. A nuh mi a the first man body a go defile. Yuh understand? So mi nah go mek true that my speech dem nuh go out free. A freedom dem gi wi, yuh know. Weh freedom a wah? Freedom a when yuh free and yuh dumb, man. Yuh free and yuh dumb. Well, a free speech mi want. Yeah, mi want free speech. Yes. Mi nuh want freedom. Oh, free speech mi want. Yeah. And mi supposed to free fi talk anyway. Yeah. Then that one more Jim and she heard that. Why mi never born dumb? Yuh free and yuh can't. Eh, how mi nuh born dumb? Nuh because mi haffi talk? Yeah, yuh free speech. Yeah. Mi have my free speech, bredda. Mi have my free speech, and mi free fi walk go anywhere. Yeah. Only yuh will stop mi, see mi a come in yah, so when mi a come pon yuh turf, a yuh own turf? Which turf a fi yuh? Weh yuh own? Yuh life yuh own. Man a tell yuh a fi dem ground. Yuh own ground? A fi yuh ground? No. Fi wi. Fi wi. Okay. Yuh own ground here? How yuh mean? Where? How yuh mean? Where? They explain it. No, for me, mi nuh own no ground, mi own plants. Mi plant things a ground. Little root or something, man. Yeah. Yeah, yuh own things, yuh nuh own ground. The big fish dem. Big fish. Mi nuh know no man weh own ground, bredda. Snapper dem and jack, yuh know, see, mi know people weh all own fish. Snapper. Own fish. Inna sea. Yuh own yuh life. Own fish inna sea, yuh life yuh own. Yuh life alone yuh own. And if yuh ramp wid him and tek it up. Own fish. And some a dem tek it with nothing. Now your alarm come on there again. Mi know all a dem something deh, Jerry. Seh yuh will talk things and yuh lose yuh free speech. Yuh understand mi? Yuh lose yuh free speech just to weh yuh seh. But dat nuh right. Dat don't right. No right nuh deh deh fi dat. So dat fi continue choke wi. We can't do dat. Den now wi fi stand up fi it, man. And wi fi stand up fi it, bredda. That's why wi have a free speech. We can't do better. And that's why dem kill Hero, yuh know. Yuh nuh know dat? That's why Hero dead. All right. Why yuh never tell di man dem nuh stop wi last night? Mi can't tell dem nuh stop wi, dem stop wi. Yeah, dem free fi stop wi. Dem a do fi dem fucking thing. When mi tell him seh mi go do mi thing and a come forward. Him seh Cat fi call in to him. Mi tell him mi nuh have him number no more. It miss up. 'Cause every minute mi phone mash up, phone lost. Some man haffi a change number every minute. What yuh mean? After yuh call him, yuh know a hustling dat, yuh know. Think dem easy? Man seh di guy fi call in. Anytime we go out and we late, just call in. Yeah, well, another time we know, so we call Port Anthony Station. Him give di number? Him give number? Dem need fi give number. Dem did give mi already, him seh. Tell dem we a come. Yuh shoulda tell him seh yuh nuh haffi give yuh back. But mi seh phone mash up often. And yuh have number inna phone. We lose phone so often. Chip, everything gone. Sometime yuh can't even get a replacement chip 'cause yuh don't even have back papers a yuh yard. Yuh don't even know weh it deh. True. Yuh haffi tell yuhself seh, all right, yuh haffi go get a new chip. All a dem number deh erase, yuh know, yuh nuh have dem again, yuh know, bredda. So weh yuh a go do? Soup himself a talk dat? Eh? Ask Jerry. I Soup himself a talk dat? Yeah. I Soup himself a talk dat? No, sir, one more deh deh. Police? Him friend. So weh mi a seh, differently. Di man weh a mek dat speech deh, a tell di dog seh fi call. Him a who? Police. Him a police. Just a police? Yeah. Him stink no bloodclaat. So who him fi? Him must deh pon duty neither. Him tell we pull over, lock up dem bwoy deh. Lock up dem. Dem too shy. So, weh unu a go lock mi up? Dem can't. Dem haffi just. What reason now fi mi get lock up? What reason now fi mi get lock up? Squad and the crew. Tell mi now. Curfew hours a 8 o'clock then, and mi a come 9:30 or 8:30 then. Dat is any reason fi mi get lock up. Den mi cyaan explain miself why mi a come dis hours. So no leniency nuh deh fi none a wi. Wi a go just go a jail through curfew hours and mi a come out 8 o'clock. Dat nuh right. Dat don't fair. Yeah, not no fair. So what dem seh? No, mi explain miself and dem seh foot, foot a road. Okay. Dat fair enough. Yeah, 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 yeah. 'Cause wi can explain yuhself. Of course, man. Some man seh, alright, foot, foot a road, bredda. Yuh see it? Yeah, man. A simple ting, yuh know, man. What happen to mi can happen to yuh too, yuh know. Memba good. Man just squeeze yuh and go do it, man. No, man, dem ain't prefer my Now watch him. Man, yuh think yuh man pon yuh, relax now. Calm yuhself, calm. Yo, all yuh face changing, dawg. A so when di ting get yuh ratty, man. Yeah, man, a real ting, yeah, man, fuck. And di words dem haffi come out. Yuh understand? Di words dem haffi come out. Yeah. A so mek di system nuh like wi, yuh know. 'Cause yuh see through yuh words dem can come out. Yeah, man. But when yuh lock down yuh words dem inna yuhself, di system a go love yuh. Freedom yuh get dem time deh. Alright. And this yuh get di freedom. Yeah, but mi want free speech. Yeah. Yeah, mi want free speech, bredda. Dem seh free and dumb. No, mi nuh want it. Wi free yuh if yuh can stay dumb. Lock mi up.